Kiila tekee yhteistyötä tämän illan järjestäessä Sivuvalo Platform järjestön kanssa. Ja tämän järjestön päätehtävä on tehdä näkyviksi sellaisten suomalaisten runoilijoiden ja kirjailijoiden työtä, jotka kirjoittavat muilla kielellä kuin suomi tai ruotsi. Siksi tämä näkyy meidän ohjelmassa todella vahvasti, koska meillä on 10 runoilijaa ja 5 erilaista kieltä. Toki suomalaisten runoilijoiden lisäksi meillä on myös vieraat ulkomailta ja mä esitän teille tietenkin kaikki runoilijat erikseen. Ja tämän lisäksi me haluamme omistaa tämän illan Otso Kantokorven muistolle, koska Otso, joka on valitettavasti menehtynyt tämän vuoden keväällä, oli hyvin tunnettu kulttuurivaikuttaja. Hän pitkään vaikutti Kiilassa ja on inhimillisesti tosi sääli, että hän ei pystynyt seuraamaan tätä meidän iltaa. Good evening, ladies and gentlemen, dear audience and dear poets, and welcome to the annual Kiilaklubi, which is now organized in collaboration with Sivuvalo Platform Society, which is making visible the Finnish writers and poets who are working in some other languages than Finnish and Swedish. This will be very well seen during our show because we have 10 presenters, 10 performers, and we have 5 languages, though some of our guests are from abroad. And also we would like to dedicate this club to the memory of Otso Kantokorpi, who was the prominent Finnish culture activist, the influencer in Kiila, and who passed away regretfully this year, spring. Tengo problemas para forjar una expresión en mi rostro. 43 músculos no bastan para mostrar lo que horroriza y se grita, callando. Y yo, de 34 a 6 años, en un lugar del tiempo sin tiempo, que puede leerse de derecha a izquierda, de arriba a abajo o inverso. De A a B me dices que no hay nada, que hay un positivo y un negativo, rosa, azul, F y M, izquierda y derecha, A y B, y entre ellos, nada. Que nadie ve la sangre de nuestros cuerpos apaleados, que nadie oye nuestras risas, que existimos solo en la caída de nuestros troncos, en un bosque donde nadie más escucha ni mira. Como piedras, para cinceles, para pulir apiladas, como piedra, mi cara frente a la tuya y un papel entre medias, donde se muestra el contrato que nos permite y entierra. Tierra, de A a B, fosas y un alfabeto único para taparlo todo. Minun on vaikea takoa ilme kasvoilleni. 43 lihasta ei riitä näyttämään, mikä hirvittää, huudetaan, vaieteen ja minä. 34 vuodesta 6 vuoteen ajan paikassa vailla aikaa, jota voidaan lukea vasemmalta oikealle, ylhäältä alas tai päinvastoin. Aasta B:hen kerrot minulle, että en ole mitään. Että on yksi positiivinen ja yksi negatiivinen, roosa, sininen, F ja M, vasen ja oikea, A ja B, ja niiden välissä ei mitään. Että kuka ei näe meidän hakattujen vartaloidemme verta, että kuka ei kuule naurujamme, että olemme olemassa runkojemme putoamisessa metsässä, jossa kuka muu ei kuule eikä katso kuin kiviä taltoili hiotavaksi pinossa, kuin kivi kasvuni sinun kasvoisi edessä ja välissämme paperi, jossa näytetään sopimus, joka antaa meille luvan ja hautaa meidät. Maa, A:sta B:hen, hautoja ja ainutlaatuiset aakkoset.
peittääkseen kaikki. The second poem it's quite interesting. It was something that I wrote in the summer. And we can all agree that we all had a great summer in Helsinki this year. And so there was a hashtag floating around called White People Going Brown. And this is a poem that I had written on that hashtag. So here it goes. White people going brown is the new hashtag in town. Sure you want to wear that crown? Because brown skin may have the charm, but it will do less good, more harm. Imagine your work being credited to others. Imagine the gaze when you're out on a walk. Imagine being told to not get angry. Imagine being told to always calm down. White people going brown is the new hashtag in town. Will you handle others usurping your voice? Will you tolerate gently, having little choice? When being pulled up on a random check and you can't even say, fuck off, what the heck? So give it some thought and the hashtag fresh air. Cause it may seem rather fancy, but it is quite a dare. And what will you do when the sun goes away? How will you move and how will you sway? White people going brown is the new hashtag in town. White is not a color. White is not a color, it is a set of attributes. And brown is not my color either, just a developed attitude. So while the skin turns dark and you've bronzed enough, buy a packet of salt, cause it's gonna get tough. White people going brown is the new hashtag in town. So this poem is called Lookbook, and it's in Hindi. कहीं बुरके पर बैन, कहीं बुरके पर बैन, कहीं कैट सूट पर, कहीं बुरके पर बैन, कहीं कैट सूट पर, सारे खी करें उनके पैंट सूट पर. कहीं बुरके पर बैन, कहीं कैट सूट पर, सारे खी करें उनके पैंट सूट पर. गर बदन को दिखाए मारो गला घोंट कर, गर बदन को दिखाए मारो गला घोंट कर, जो वो खुद पर इतराए छेड़ो दिल खोल कर. गर बदन को दिखाए मारो गला घोंट कर, जो वो खुद पर इतराए छेड़ो दिल खोल कर. जब वो ज्यादा बतियाए तुमको मम्मी लगे, उसकी हर एक अदा में तुम्हें कमी लगे. जब वो ज्यादा बतियाए तुमको मम्मी लगे, उसकी हर एक अदा में तुम्हें कमी लगे. छी लिपस्टिक लगाती हो तुम मार्क्सिस्ट नहीं, ज्यादा सजती संवरती हो तुम फेमिनिस्ट नहीं. छी लिपस्टिक लगाती हो तुम मार्क्सिस्ट नहीं, ज्यादा सजती संवरती हो तुम फेमिनिस्ट नहीं. तुम कैसी दिखोगी हमने तय कर लिया, तुम कैसी दिखोगी हमने तय कर लिया. जिंदगी भर के लुक बुक का ठेका लिया. क्योंकि हम में कमी तो कोई है ही नहीं, क्योंकि हम में कमी तो कोई है ही नहीं. मर्द हैं हम, मर्दों में ऐब होता नहीं. क्योंकि हम में कमी कोई है ही नहीं, मर्द हैं हम, मर्दों में ऐब होता नहीं. अब ग्रैंड स्लैम जीतो या मिनिस्टर बनो, चाहे महबूबा मेरी चाहे सिस्टर बनो. ये कहा मैंने कि ना कर्मठ बनो, पर औरत थोड़ा तो नाजुक बनो. काम कुछ भी करो स्माइल भूलो नहीं, मन में कुछ भी चले स्टाइल भूलो नहीं. हमें क्या है पड़ी, हमें क्या है पड़ी, ये है कैसा सवाल. कल्चर के वफादार हम, ना मचाओ बवाल. Цветущий миндаль. В том ли месте тебя мне искать, что подсвечено вишневой завязью? Там, где-то в марте или апреле, когда ветрам еще привольно, а солнце еще слишком нежно. Там ли, где жгучая пустота льнет к глиновидным стенам, чей прах умягчает обочину, полосуя последним «прости» кромку асфальта вслед каждой горячей шине.
Там ли, откуда, как водится, не приходит ответа, или вместо ответа дата, впрочем, чаще неверная. Это случалось не раз. Многие уходили, возвращалась лишь боль. Но заметнее становилась разница между тем, что имеешь, и тем, что иметь не нужно. Становились заметней в траве конопляные вспышки, распластанный подорожник, волчья ягода, твой след, уводивший, конечно же, в сторону от дороги, обжитых мест и того, что могло быть, но не было. Память хранит несколько подобных осечек в течение времени, когда возможный, но не случившийся ход событий оказался запечатлен куда отчетливее, чем даже десятки дат, выхваченных из небытия карточками в фотоальбоме. Но ни память, ни фото в альбоме не могли подсказать мне, где ты. Настоящее, лишенное прошлого, было слишком пустым, чтобы начать все сначала, но сама эта возможность пьянила, хотя было почти бесполезно искать тебя в закоулках сердца, ибо было понятно, сердце — лишь механизм. Во всяком случае, до тех пор, пока ты не найдешься. Оставалось заглядывать в хрупкие цветки миндаля и урюка, карабкаясь по кривым ветвям, пока ветер не собрал с деревьев тань лепестками, лишив меня последней надежды. Ведь где, если не в цветах, ты могла находиться? Kukkiva mantelipuu. Siitä paikastako etsisin sinua, jota valaisee kirsikan emi. Siellä jossakin maaliskuussa, huhtikuussa, kun tuulella on yhä huoleton olo ja aurinko yhä liian lempeä. Sielläkö, missä polttava tyhjyys painautuu saviseiniin, joiden tomu pehmentää pientareen, heittäen viimeisen, anna anteeksi, asfaltin rouheeseen, jokaisen kuuman renkaan perään. Sielläkö, mistä ei, kuten on tapa, tule vastausta, tai vastauksen sijasta päivämäärä, yleensä muuten väärä. Tämä tapahtui useasti. Monet poistuivat, palasi vain kipu. Mutta näkyvämmäksi tuli ero sen välillä, mitä sinulla on ja mitä ei pidä olla. Näkyvämmiksi tulivat koossa unikon leimahdukset, litteä ratamo, sudenmarjat, jälkesi, joka tietenkin vei syrjään, tieltä, asutuilta paikoilta ja siitä, mitä olisi voinut olla, mutta ei ollut. Muisti säilyttää muutamaa tällaista kommelusta pitkään, kun mahdollinen, mutta tapahtumatta jäänyt tapausten kulku on osoittautunut tallentuneeksi muistiin tarkemmin kuin jopa 10 päivämäärät albumin valokuvien olemattomuudesta kaappaamat. Mutta ei muisti sen paremmin kuin kuvakaan albumissa pystyneet antamaan minulle vehjetty siitä, missä olet. Nykyisyys, menneisyyden menettänyt, oli liian tyhjä, että olisi voinut aloittaa kaiken alusta. Mutta tämä mahdollisuus joudutti itsessään, vaikka oli lähes hyödytöntä etsiä sinua sydämen sokukoista. Koska oli selvää, sydän on vain mekanismi, ainakin siihen saakka, kun sinä löydyt. Jäljellä ei ollut muuta kuin silmäillä mantelin ja kuivatun aprikoosin hauraita kukkia. Kavuta käyriä oksia pitkin, kun tuuli ei vielä ole kerännyt puilta veroa terälehtinä ja vienyt minulta viimeistä toivoa, sillä missä, ellei kukissa, saattaisit olla. Good evening. I feel like starting with a bebop song. It's entitled Obbel Boom Bam. Obbel Boom Bam and Boom. Level Boom Bed, la da la. Obbel Boom and Bam. Obbel Boom Bam and Boom. Level Boom Bed, la da la. Obbel Boom and Bam. Bella Bella Ululu. Oh,
The last piece is dedicated to Antonin Artaud, the French surrealist poet and visionary pioneer of theater, who was put away into mental health clinics for 10 years and writing all kinds of stuff of genius there. So this is homage à. Je quitte ma du pape, je t'en prie, autant je m'en quand j'ai au putre de concussion, j'ai longtemps j'ai peu de crime d'aragosipé. Je quitte ma du pape, je t'en prie, autant je m'en quand j'ai au putre de concussion, j'ai longtemps j'ai peu de crime d'aragosipé. Je quitte ma du pape, je t'en prie, autant je m'en quand j'ai au putre de concussion, autant j'ai peu de crime d'aragosipé. Je quitte ma
parle certains pays où je manque, j'ai compris trop de conclusions. J'avance dans ce pays où tout crime d'arrache-pays. Mais je suis dans ce pays où tout crime d'arrache-pays. Ha! Je n'ai pas grand chose. Voilà, qu'un petit pays. Ministeri pahoittelee tämän kaltaisia lausuntoja. Ministeri pahoittelee tämän kaltaisia lausuntoja. Ministeri pahoittelee tämän kaltaisia lausuntoja. Pahoittelee tämän kaltaisia lausuntoja. Pahoittelee tämän kaltaisia lausuntoja. Tämän kaltaisia lausuntoja. Kaltaisia lausuntoja. Lausuntoja. Zoila. So the first two poems are about the continued oppression of the Aboriginal Australians in Australia and the effects of colonialism on the population. And these poems were written from experience of working there as a nurse in the 90s. And the first one's called Sorry. 1993. Ever been to Paris? She asked. Never, not once, I said. Will you go just for me? She asked. When I leave Australia, I said. Are you leaving soon? She asked. End of the month, I said. Will you stitch me up now? She asked. I'll try my best, I said. I trust you, nice nurse, she said. How'd you do it? I asked. Fighting my sister, she said. Do you fight a lot? I asked. All the time, she said. She took my grog. Do you drink a lot? I asked. All the time, she said. They took my kids. Why'd they do that? I asked. They born too white, she said. Born too white? I asked. Too white to be black, she said. Where'd they take them? I asked. Far from me, she said, to be more white. More white? I asked. More white, she said, to be less black. How's that work then? I asked. They lose their tongue, she said. Lose their tongue? I asked. Talk like you, she said, not like me. So they've got all your kids? I asked. All but one, she said. The black one's here. How many they got? I asked. All but one, she said. The black one's here. Are you in pain? I asked. No, she said. I'm used to it. I meant from your cut, I said. No, she said. I'm used to it. Why Paris? I asked. I seen the picture, she said, long ago. Where'd you see it? I asked. A big house in the city, she said. Why were you there? I asked. I was beautiful then, she said. What do you mean? I asked. The white man liked me, she said. The white man liked you? I asked. Yes, she said, but I got too old. You got how old? I asked. He sent me back, she said.
Back here? I asked. Yes, she said. When I was 16. Shit, I said. So you'll go to Paris? She asked. I'll go to Paris, I said, just for you. He said he'd take me, she said. Who said he'd take you? I asked. The white man, she said, to Paris. I'll go, I said, just for you. Will you send me a picture? She asked. I'll send you a picture, I said. 2018. Ever been to Paris? He asked. Sorry, I said. Never, not once. Thank you. I'm going to do one song for you now. This is Shadow Man, and it was written in a really spooky old haunted house. Tarvitaan mahdoton. Me kaksi alasti huoneessa, jonka seinille aika liimailee silmiä. Minä. Ne pälyilevät, imevät itselleen, haluavat omistaa rakkauden. Voi lapset, ei villivarpusta omisteta, se muuttuu petolinnuksi. Ja jos suden sulkee häkkiin, se lakkaa laulamasta yölauluja, joita kaikki maailman naiset tarvitsevat, jotta jaksavat kantaa tämän reissun taakat. Takkuiset lapset, uupuneet siskot, joita tyhjyys painaa. Ja kun eihän sekään mitään merkitse. Tarvitaan mahdoton voima kantaa tyhjä arkku, avata ovi kadulle
näyttää harmaalle katseelle taivas, kun eihän siellä mitään ole. Katsot maahan, ripsien ruoho. Minä kuljen kohti uusia sääilmiöitä, joita maailma näinä aikoina tuottaa. Tarvitaan lisävarusteita. Ehkä tuulitakki, myrskylyhty, ehkä paljaat jalat, ehkä ovi, joka pysyy auki, että kulman kerjäläinen pääsee sateelta sisään. Kiitos. Then I'm going to read with my bad English some English translations, but the translations are really good, made by David Haxton. Once I'm silent for 7 days, I receive a poem. It is reflected in the ditch along the edge of the field, there amid the frog's bone. The water is warm and slippery. I remember I was young, a snow bunting, a finch, bogflower, landflower. The heady aroma of the bird cherry, the corny of a kingcup in the palm of my hand on a spring night, the white rag of dream hung out to dry, tugged in the wind. People say all kinds of things. Every brick I place in my bag, though that won't make a house, only a watchtower and a heavy burden. Rough corners, a cartography of cracks that we have the rest of our lives to navigate. The rag was of the finest lace, it too a dream, whiter even than the crest of waves, more beautiful than the birch, smelling of butter and wheat. I was a girl, and I used it to wipe clean the steps. Lace in my very hands, there against the forest dark. I hold it, there is much to do. I am silent for an 8th day and watch what happens. On the 8th day, a song rises up. It comes from the ditch, from the fur of the cattails growing along the birch. It emerges from the vicious scent of the bird cherries, from the belief that the thread will go on and on, ever spinning new patterns into the lace. It comes from the mud that reaches up to my knees when I wade into the water and the bottom gives way. When you've been down to the bottom, you know. You know there are stones down there, shells, a bicycle spoke carried in the current, silence. The boom of speech and a motor on the surface. I saw my name there, all by itself. The waves pulling letters one from the other. They floated for a moment, soaked through. Tietenkin alkuun kaikki oli hauskaa. Mikä tahansa mieleen tuli, oli mahdollista. Jokainen mieli halutti. Saatan kuljeskella kädet taskussa aukiolla ja ajatella suihkulähteen kohdalla virtsaa. Naps. Myönnän, ettei huumorini ole koskaan
koskaan ollut järin kehittynyttä. Jonkin aikaa myös viattomat ilot voivat huvittaa, mutta luuletko, että itse tyytyisit muuttamaan sadepilviä sinitaivaaksi? Keskittyä kukkien kieleen. 10 000 penistä ja haaremi, joka kulki parijonassa perässä. Jo aamupäivän olin kyllästynyt niihin. Mitä mukaan nautinto? Keksin mitä mielikuvituksellisimpia sairauksia, rappeumia, riippuvuuksia, kasvaimia. Onnettomuuksia ja kohtuuttomia kohtuunoikkuja, vastauksia odotuksiin, joita minun kohdistettiin. Rakastin leikkiä. Mutta maanjäristykset, hyökyaallot oli kokeiltu pian. Kaupunkia saattoi pyyhkiä kartalta vain rajattomalla määrällä tapoja. Kaupunkeja saattoi pyyhkiä vain rajattomalla määrällä tapoja lopulta. Tai hukutettua laavaa. Kerran pari hauskaa toistettuni unohdusta. Joka aamu yritän luoda itseni uudestaan. Puhtaus ei lisäänny eikä vähene. Sen määrä on vakio. Värit kietovat sisäänsä. Mustaksi nostettu. Päiväunien pimeä koskettaa nurkkaa. Vaikka minua varten kehitetään koko ajan uusia huumeita, en pysty ylittämään nautintoni rajoja. Eikä tule iltaa, jolloin en yrittäisi hämärän turvin uudestaan. Jokin pitää yllä toivoa, että tällä kertaa onnistuisin. Että huomenna voisin luopua tästä. Kuka olisi uskonut, ettei kaikkivaltias voi olla kaikkivaltias. Minua ympäröi näkymätön raja, joka on niin hyvin vartioitu, ettei edes Jumala pääse sitä livahtamaan yli. Vain ikäväni on rajaton. Tiedän kyllä, miten naurettavilta sanani kuulostavat. Tietenkin saisin ihmiset säälimään itseään, jos haluaisin. Mutta se olisi peili kasvojen edessä. Joutuisin seuraamaan puutunutta ilmoittani. Antautuessani yhä uudestaan vieteilleen. Napsuttelisin sormia ja virkuisin kelloa. Huokailisin, miten aika kytee. Ja ilta aina niin kaukana. Ja ilta aina niin kaukana. Ja ilta aina niin kaukana. Kiitos. Okay, one more. You know what this is about.
Jeesuksen korpi, joutsen pisara. Pisarasta mustarasta ruoten rauta keskellä helteistä kalliota nyt. Keskellä tulta ja unta ja keskus puhkea. Pään päälle jää tänne ranne, kosketa ranne. Kallio ranne, kaiku kaijun. Viivasto kaijun kielto. Kierrä kakku, kierrä vielä kielletty maa ja roihu. Ruumis, tule palo, kuule valo. Olen kadottanut asentoni. Minä olen sinä, olen minä, sinä olen kadotettu asento. Kielon lehdellä kaste, kuun edessä, puupäivän edessä, aurinko takana, hierelle kiertelee, heiluttaa ruoto, aurinko kirjo, veren kerralle, kirjoita sieltä sinne kulkee, aukoista sisälle luo aukot umpe, veden alta sisä kulkee maan alta kirjoita taivas tule kuuntele, vedä vesisisuksesi keskiö, kuuntele, kurjente, teille kankanteelle, järventeelle, kruunun karvon rauhanteelle, runoviikko risukka. Kuuntele, päivän teille, kankanteelle, päivän selkä, pellon selkä, pilven selkä, yön selkä, vyöryvä. Kivikuva keveä, kivikuva vuorenkuva, kuri jää, kuriutuva, päivän kuri, kuun kuri, riutuva väänte. Päivän teille, kankanteelle, järventeelle, kaiken kiertolle, kierron muunte. Päivän teille, kankanteelle, järventeelle, kuuletko, kuuntele, silmän luomi sulkee. Nowadays, connotations are such that they do not require much more than a blatant insult to scale you and scar you across your blinded back. Never again, we say in a hurry. But they have not really touched you, as you may agree. But you have not been burned to any degree. You are safe and sound, protected and bound by social contracts and laws that allows others to firmly hold their ground if necessary. Found somewhere between 2 and 4 a.m. But you shouldn't have been out to enjoy your freedoms now held against you as evidence. Under cover of night, as dark and ominous as skin which is only so often held so relevant. But he had drugs, and he was a threat. Or she was asking for it, so let's not forget. Rather, let's never forget, and be quick to forgive our own. Held together tightly by morals and strict social code that have never quite grown past the conditional neglect we offer it in our homes. How could you betray us? How could your maladaptive mind so calculatedly betray us? Don't we wonder from both sides of the fence? Feign your prayers and save your condolences. We shouldn't let politics divide us. He wishes to utter right through the middle of her sentences. Three, the switch. Words are only words until they are wheeled away from us by the absurd. A little pain never hurt anyone. A little rain never sent us running, begging to be covered by the sun. Point your finger and laugh, wave your staff in wrath, until you were bigger and we were smaller, until we are counterfeit and you are dollars, until we are savages and you are scholars, until we are silent and no longer holler. Why bother with words when we are compliant as wingless birds, in suits and shells, doing our best to contain our inherent truths and smells? Tell a man he has found acceptance, and he will turn the tide against himself, until all he has ever known is put behind,
for the sake of subjugating someone else. Four, where I was from. I am foreign, not here for raining upon you like torrents of rain in this game abhorrent. Heir apparent to your throne of warring factions, of incoherent distraction and attraction so fatal that I lay fetal in my postnatally human retraction. I fall back into the womb, my tomb, my dear sweet home, my own little black hole fitted for one star alone. Come back or don't, my doom, my near and dear pitted by fear, to fight back all they have ever known. So we are shown the door. We hover under cover until gravitate us to what they tore us apart in the first place some more. Pour over me the gasoline of fossils, the docile drone and hostile apostle to our bottled tears that have so magically grown colossal. So tragically owned, so fragilely sewn together, never better than the letters that never reach us, but teach us to turn a soft touch to stone. My heart, my home, my life, my own, thrown shut in contempt through attempted murder of my character in the face of barristers who wish nothing less than to show us the inside of our guts and groan. My land, your conquest, the nagging inquest to undress my civilization and call it your creation and categorize your interests. Hard pressed for a soft squeeze, you have discovered me as you have deserted me. Blurted me out when you can hold me in no more until you turn purple so deservedly. I am foreign, just so that you remember. With a heart touch so tender, and some aliens they never surrender but simply go away, leaving you to stare at the blank pages dotted with the blood in your agenda. It's about the rain. 24 tuntia eivät tee päivää. Yötä ei tee uni. Vasara ja alasin eivät tee sepää. Elämää ei tee syntyminen. Minua nosta janossi. Anna minulle taamilehto paperikartiossa ja muta pelosta täysilasillinen. Hieka hyvä, ei kenenkään mästä ja sokeriruokopellon luranko. Sano sade ja pörhistää. 24 horas no hacen un día. A la noche no la hace un sueño. Martillo y yunque no hacen al herrero. A la vida no la hace el nacer. A mí me levanta tu sed. Dame un robledal en cono de papel y de lodazal un vaso al ras. Pizca de tierra de nadie y el esqueleto del cañaveral. Dice la lluvia y se eriza. I have a secret appointment with you, splinter of my bones with you. Your gargling voice, made of salt and bile, boils in bile, shelters itself in salt, tempts me to drink it. I'm a stroke of nettle in your sea of mouths, plutonian spacesuit in your sea of fears. The humanity that you craved can no longer hold your bump. A word falls from you, shoots and announces that traffic lights have taken the city.
Theirs are the televised bilges. Theirs are the darts in the napes. The floating lighthouse over this globe has decorated itself with fluff. And it gobbles up all looks, all. Its clonic laugh copies and pastes a star without a throne in an infested mad feast. But your shrewd word has learned the dance of my lips. It possesses them and convulses in the heaven of my mouth. Stammer canned signs, collapse reddish traffic lights, cry guts without will, purge yourselves from the fair emptiness and fill yourselves of the world that is burned not to die. Lapsi ponnistaa puristakseen sisimmiltä huutoa. Se työntyy sivullisten korviin loputtomana sanomana elämästä, joka jatkuu kaikista väsymyksestä, päänsärystä, maailman surusta, vihasta ja välinpitämättömyydestäkään huolimatta. Äänessä on pelkkä luomisen voima. Sitä voi lähes kokea käsin lämpimänä jäntevänä kudoksena, joka vedetään toisesta korvasta toiseen vain yhden pienen huutajan voimin, jotta että korvien välissä nukkuva ihmisen osa heräisisi ja elpyisi kokonaiseksi ihmisolennoksi. Ребенок тужится и выжимает из себя вопль, продавливая его в посторонние уши нескончаемой вестью о том, что жизнь длится, невзирая на усталость, мигрень, мировую скорбь, ярость и безразличие. Его вопль – чистая сила созидания. Ее можно практически осязать, как теплое и тугое волокно, что тянется из одного уха в другое одним лишь усилием маленького крикуна, дабы спящая промеж ушей часть человека пробудилась и обрела целокупность человеческой сущности. Ja tähän nuottiin klubimme päättyy ja kiitän vielä kerran sydämellisesti kaikki läsnäolijat ja nähdään viimeistään Kiilaklubissa ensi vuonna 2019. So this brings us to the end and we would like to thank everyone once more and see you at last in Kiila Club in the next year. Thank you so much.